Inyo harus manganal diri labiah dahulu, baru bisa awak kenal jo Tuhan. Kalau awak ndak kenal jo diri, maka ndak ado bisa kenal Allah. Dan manganal Allah Ta'ala itu ke mana takluknyo? Jawab. Dan adapun manganal Allah Ta'ala itu takluk kepada binasa diri. Binasa wujudnyo. Wujud diri awak ko binasa. Inilah isyarah sabda Nabi, "Man arafa nafsahu faqad arafa rabbahu, wa man arafa rabbahu fasadal jasadahu." Sia yang mengenal diri, sungguh dia dapat mengenal Tuhannya. Sialah yang dapat mengenal Tuhannya, maka lenyaplah dirinya. Jadi, awak wajib mengenal Tuhan dengan melenyapkan diri, mautu qablal mautu. Ndak ado lai. Kalau masih jo taraso ado awak, masih jo taraso awak nan mangecek, masih jo taraso bantuak awak, masih jo taraso duduak awak, masih jo taraso bajalan awak, baarti alun makrifah tu. Alun masuk makrifah sinan. Wal inqita'u ila Allah. Selalu berhubungan langsung jo Allah. Baa caro berhubungan langsung jo Allah? Billah, dengan Allah. Minallah, dari Allah. Ilallah, kepada Allah. Lillah, karena Allah. Baa caronyo? Caranya tanamkan keikhlasan hati. Keikhlasan hati. Begitu awak melakukan ubudiyah kepada Allah, iyo memang ndak ado lai yang nampak, hanya Allah samato. Memandang wujud yang banyak, nyato wujud yang satu. Memandang wujud yang satu, lenyap wujud yang banyak. Memandang alam semesta, nyato Tuhan di sinan. Memandang Tuhan, lenyap alam semesta. Man arafa nafsahu, faqad arafa rabbahu. Wa man arafa rabbahu, fasadal jasadahu. Sia yang mengenal diri, sungguh dia dapat mengenal Tuhannya. Sialah yang dapat mengenal Tuhannya, maka lenyaplah dirinya. Kenapa kita bisa lenyap diri kita? Karena kita baqa ballah, kekal dalam Allah. La qadirun, la muridun, la alimun, la hayyun, la sami'un, la basirun, la mutakallimun bil haq illallah. Kemudian, wal i'radu an zukhrufid dunya wa zinatiha. Orang yang bertarikat itu orang yang ingin mendapatkan reda Allah, dia menjauhkan diri dari bermacam kemewahan dan kemegahan-kemegahan dunia. Artinyo, nyo ndak suko bana dengan dunia tu. Ado dunia, alhamdulillah. Ndak ado dunia, ndak jadi masalah. Orang tasawuf tidaklah gembira ketika dunia padanya, dan tidaklah bersedih kalau dunia menjarak daripadonyo. Itu orang tasawuf. Beda jo awak. Awak manjarak dunia heboh awak. Dakek dunia galak-galak awak. Ha? Beda jo awak. Orang yang belajar tarikat, makanyo tidak boleh tanam dunia dalam jiwanyo, tapi tanamlah akhirat dalam hati. Ketika dunia kito tanam dalam jiwa, maka akhirat jauh daripado awak. Sumbayang ndak manyasa, ndak sumbayang. Ndak puaso awak, ndak manyasa awak, ndak puaso. Nah, jadi, yang kaampek, wa zuhdu fima yuqbalu alaihil jumhur min ladzati wa malin wa jahin. Orang tasawuf itu, orang yang belajar tarekat itu, orang yang belajar ilmu tauhid itu, mereka tidak suka pada apa yang diburu orang banyak, seperti minal ladzat, seperti keenakan, kelezatan. Kemudian, wa malin, harta benda. Kemudian wa jahin, wa jahin merupakan kemegahan-kemegahan. Kok ka rancak rumah orang, rancak lah. Pitihnyo banyak. Oh, kok nyo makan ayam tiap hari, rendang angso tiap hari, silahkan. Dek adonyo. Tapi ketika awak ndak ado sifat zuhud dalam jiwa, babaun sajo rendang orang tadi ma dima baunnyo tu, awak lah heboh. Sia lah masak rendang ko, baun lamak bana. Sia lah masak rendang ko. Hebohnyo sorang rumahnyo. Nan masak rendang orang sabalah, ado lah heboh sorang di sabalah. Itu menandakan alun zuhud hati awak dengan dunia. Kalau orang alun zuhud dengan dunia hatinyo, maka mudah terpengaruh ketika nyo ibadah kepada Allah. Allahu Akbar. Pertamo tu, khusyuk betul tu. Khusyuk betul. Takana Allah langsung. Tapi ketika lah baco Fatihah, lah mulai bacabang tu. Sadonyo kana di sinan. Yang ndak takana tadi, takana dalam sumbayang tu. Itu manandakan hati awak lah masih, hati awak kotor, hati awak bermasalah, hati awak indak selesai. Makanya, kita jauhkan daripada lazzatin wa malin wa jahin. Dari kelezatan, keenakan, kemewahan, dan juga harta benda, wa jahin, dan kemegahan-kemegahan. Jadi, orang tasawuf dia tidak mau hal yang seperti ini. Kok ado, alhamdulillah. Kok ndak ado, ndak ado masalah. Kemudian, wal infiradu anil khalqi fil khalwatil ibadah. Karajo orang tasawuf itu selalu berkhalwat fil ibadah. Dia menjauhkan diri dalam berhubungan dengan Allah. Dia mengasing-asingkan diri ketika berhubungan dengan Allah. Dia berkhalwat ketika dia berubudiyah kepada Allah. Dia suko sembahyang anok-anok sajo. Ha? Zikir anok-anok, duduak anok-anok. Ha? Ndak ado tu, ndak suko barame-rame. Makanya kalau orang tasawuf itu, ibu-ibu, nyo orang tu suko anok-anok. Mangecek ndak banyak, makan ndak banyak, bajalan ndak banyak, lalok ndak banyak. Pokoknyo orang tasawuf sado ndak banyak. Kok awak kan makan banyak, lalok banyak, mota banyak. Ha? Bila perlu, urang rumah banyak lo. Awak tu, awak tu. Ha, kalau tak orang tasawuf, indak. Sado kurang kalau dengan dunia ko. Nah. Sederhana. Kemudian, hal itulah oleh kato Imam Malik dalam kitab Iqadul Himam. Kato Imam Malik, "Man tafaqqahu bi ghairi tasawufi tafassaqa." Kata Imam Malik, barang siapa berfikih bersyariat sajo tanpa bertasawuf, niscaya ia berlaku fasik. Fasik. "Wa man tasawwafa bi ghairi tafaqquhin tazandaqa." Barang siapa mereka yang bertasawuf tanpa berfikih, bersyariat, niscaya ia telah berlaku zindik. Keluar dari agamo. Nyo selewengkan agamo, nyo rusak agamo, zindik. Ha? Kalau lah kafir zindik, lah babahayo awak tu. Jadi, banyak. Kalau awak ka berfikih, oh, kalau awak ka bertauhid, perlu ilmu syariat, perlu ilmu tarikat, perlu ilmu hakikat. Maka awak mandapek makrifat. Indak sekadar tasawuf sajo doh. Fikih harus ado. Indak fikih sajo doh. Tasawuf harus ado. Awak lah mangaji fikih awak di surau, manga lai awak mangaji tauhid. Fikih kan lah cukuik itu. Diaja awak jan badoso, diaja awak jan mangota urang. Indak boleh. Itu namonyo alun sajalan. Umpamo ikan, ikan sabalah namonyo. Sabalah. Kalau ikan sabalah, mato sabalah. Talingo sabalah. Kalau baa talingo sabalah mangecek, sabalah tadanga doh. Kan sabalah bamusuik. Munafik tu. Sabalah. Nah, ma bahaya rancaknyo. "Wa man jama'a bainahuma faqad tahaqqaqa." Sia yang memiliki kedua-duanyo. Ha? Fikihnyo ado, tasawufnyo punyo. Dialah orang yang kato Imam Malik, faqad tahaqqaqa. Dialah orang yang sabana-bananyo. Dialah orang yang bagus. Kemudian, soal, dan mana awal agama itu? Ha, ko lai. Ya. Fikih ko kan dak ado selang. Boleh. Fikih ko kan mengetahui, lah tahu ko haram, ko halal, ko batal, ko segalo macam, ko lah tahu tu. Jadi nan tasawuf ko baa mengamalkan fikih wak tadi tu. Tasawuf itu menjaga hukum fikih tadi. Ya, wak tahu, ko lah tahu haram. Betul. Ko lah tahu, ndak buliah. Contoh, misalnyo dalam ilmu fikih, awak kalau salat, kan begitu? Salat. Indak boleh awak manyengong kiri kanan, contoh. Indak boleh manggaruk-garuk banyak-banyak. Maka dijago. Tujuan dijago tu manyalamaikkan hati. Kenapa? Karena hati yang di dalam itu, yang penyakit dalam tu yang suko mempengaruhi yang di lua ko, mambuek pangana awak tu, sehinggo sumbayang main-main, kadang-kadang bacoan main-main, kadang gerakkan awak main-main. Berarti jalannyo tidaknyo adalah menjaga hal-hal yang merusak ilmu fikih tadi. Tu Halusnyo tu, ya. Hati main. Kalau kasarnyo, umpamonyo sumbayang ko wajib. Wajib. Awak lah tahu sumbayang wajib. Tapi awak lalai-lalaian yo. Ah, itu ndak boleh. Itu ndak tasawuf. Itulah maksud, itulah kalau orang tasawuf yang jago tu. Nah, kemudian soal, dan mana awal agama? Ma yang agama tu sebenarnya? Ma yang awal agama? Dan mana yang dinamakan agama? Duo dulu. Yang ma awal agamo, yang ma pulo agamo. Nah, dan awal agama itu mengenal Allah. A dalilnyo, awaluddin ma'rifatullah. Awal agama itu mengenal Allah. Nah, dan mana asal mengenal Allah? Asal mengenal Allah. Asal mengenal Allah itu mengenal diri. Asal mengenal Allah, mengenal diri. Itu dalilnyo, "Man arafa nafsahu faqad arafa rabbahu, wa man arafa rabbahu fasadal jasadahu." Nah, adapun yang dinamakan agama, iman, Islam, tauhid, makrifah. Itu agamo. Itu agamo tu. Iman, Islam, tauhid, makrifah, itu agamo. Awal agamo, mengenal Allah. Baa kok kito kenal Allah? Karena yang ampek ko yang punyo. Iman, Islam, tauhid, makrifah tu nyo punyo. Maka kito kenal dulu yang punyo barang. Kalau ingin mendapatkan barang tu. Surga neraka milik Allah. Kito kenal dulu Allah. Kalau awak kenal jo Allah, tentu diagiah yang elok, masuk surga. Ah, ndak mau mengenal Allah, diagiah yang buruk. Berarti duo jalan tingga di awak kini. Tingga di awak. Tuhan la ba'sa bih, ndak apa-apa. La ikraha fid din, katonyo, ndak ada paksaan. Tingga awak. Nah, jadi, dan apa arti iman? Apa arti Islam? Apa arti tauhid? Dan apa arti makrifah? Arti iman itu percaya akan Allah Ta'ala, percaya akan Rasul, percaya akan segala malaikat, percaya akan kitab, percaya akan hari kiamat, percaya akan untung baik, untung jahat, seluruh datang dari Allah. Mako, kalau awak baiman, wajib kito percaya rukun iman. Di anak-anak sekolah kan diapa tu? Rukun iman ada enam perkara. Pertama, percaya kepada Allah. Kedua, percaya kepada malaikat. Ketiga, percaya kepada kitab. Keempat, percaya kepada rasul. Kelima, percaya kepada hari kiamat. Keenam, percaya kepada qadar baik dan qadar buruk datangnya dari Allah Ta'ala. Yakin awak? Alah, percaya tu, ah. Percaya ka Allah, sia tarimo Allah, yo ado Allah. Sia mahidupkan Allah. Sia mamatikan Allah. Sia manguatkan Allah. Kalau takah tu bagai, "Wala takhunullah war rasul." Indak boleh awak mangkhianati Allah. Indak pulo boleh awak mangkhianati Rasul. Nah, kemudian, kalau tadi arti iman, arti Islam, arti tauhid, arti makrifah. Arti iman percayo tadi lah, yakin ke rukun iman tadi. Arti iman itu percaya akan Allah Ta'ala yang enam rukun tadi yang lah kito baco. Wajib. Kalau ndak yakin ke enam tadi tu, ah, maka iman kito rusak. Kemudian, menjunjung titah Allah Ta'ala. Berarti titah ko baso kan perintah ndak? Perintah. Menjunjung titah Allah Ta'ala dan meninggalkan segala yang dicegah oleh Allah, oleh syarak. Dan juga meninggalkan seluruh, baik yang dilarang oleh Rasul, yang dilarang oleh guru, yang dilarang oleh Allah, itu kito tinggalkan. Kalau yang ateh namo larangan. Tapi kalau ateh namo perintah, selagi itu berhubungan dengan syariat dan benar, maka wajib diamalkan. Kemudian arti tauhid. Apa itu arti tauhid? Yaitu mengesakan zat Allah, mengesakan sifat Allah, dan mengesakan af'al Allah. Itu tauhid tu. Beko ado pemahaman di bawah, baa caro mengesahkan, kan begitu. Kini kan kito baco-baco sajo, mengesahkan zat Allah, mengesahkan sifat Allah, mengesahkan af'al Allah. Baa caro? Contoh, mengesahkan ko yakin. Contohnyo, kini ambo mangkek galeh, ndak? Yakin ndak bahwa yang mangkek galeh ko bukan ambo? Yakin ndak? Yakin. Karena ambo ndak ka bisa mangkek tanpa kudrah dan iradahnyo Allah. Berarti sia nan mangkek? Yakin. Tapi ndak boleh disabuik. Ndak boleh dibaco. Sia sedang duduk, Allah. Sia sedang makan, Allah. Sia sedang ini, Allah. Itu sakik tu. Ndak boleh. Ha, sedang kalau sakatu tu sakik tu. Allah makan, ya. Allah makan, Allah tidur, Allah jalan, Allah tacirik, Allah ka jamban. Itu dalang paja tu. Ha? Itu termasuk dalam santingnyo kaji tu. Ha? Ha, termasuk dalam caro mengesahkan Allah yakin. Allah yakin. Tanamkan keyakinan dalam hati. Allah tu. Tafakkaru fi sifati wala tafakkaru fi zati. Lah tafakur awak jo sifat Tuhan. Manga kito ka dalam lai? Lah dibatehan. Lah. Kemudian, dan arti tauhid itu yaitu mengesahkan zat Allah, mengesahkan sifat Allah, dan mengesahkan af'al Allah. Yakin seyakin-yakin, nyato senyato-nyatokan Allah dalam berbagai aspek. Nah, kemudian, dan arti makrifah yaitu membedakan antara muhadas dengan yang kadim. Itu makrifah tu. Membedakan antara muhadas, baru, jo kadim, kekal. Bisa ndak kito membedakan ma nan baharu, ma nan kadim? Awak baharu ndak? Baharu. Berarti kalau baharu bukan Tuhan ndak? Ndak Tuhan. Yang kadim kekal. Berarti Tuhan. Alam semesta baharu. Berubah-ubah. Seluruh yang ada di dunia ko baharu. Berarti yang kadim satu. Yang menciptakan, yang mengadakan yang baharu tadi adalah Allah. Makrifah mampu membedakan mana yang muhadas dan mana yang kadim. Mana yang baru dan mana yang kekal. Sado yang ado di awak kini ko muhadas. Baharu barubah-rubah. Samo jo ibu-ibu ko. Ibu-ibu ko dulu waktu ketek-ketek ko ancak-ancak sadonyo ko. Ancak-ancak sadonyo ko. Ndak takako bantuak ko doh. Kok takako bantuak waktu ketek ko, hei. Lari kami laki-laki sadonyo ko. Dulu, itu namonyo baharu. Muhadas. Nah, soal. Bagaimana mengesahkan zat Allah? Bagaimana? Baa, kalau bahaso baa nak. Bagaimana cara mengesahkan zat Allah, dan bagaimana cara mengesahkan sifat Allah, dan bagaimana cara mengesahkan af'al Allah? Baa caro mengesahkan zat Allah? Kito dalam kehidupan. Baa caro mengesahkan sifat Allah dalam kehidupan awak? Baa caro mengesahkan af'al Allah dalam kehidupan awak? Ndak dibaco-baco mengesahkan, mengesahkan, kan katu. Nah, jawab. Adapun mengesahkan zat Allah Ta'ala itu, yaitu tiada maujud di dalam alam, hanya Allah Ta'ala. Baulang kembali. Adapun mengesahkan zat Allah Ta'ala, yaitu tiada maujud di dalam alam, hanya Allah Ta'ala. Paham tak ibu tu? Ah, contoh. Ibu contoh, misal. Baulang baliak kalimat. Jo kalimat tadi tu lah nampak sabana tu. Lah. Bagaimana cara mengesahkan zat Allah? Jawab. Adapun mengesahkan zat Allah Ta'ala, yaitu, ha, tiada maujud, tiada nyato. Maujud nyato. Tiada maujud dalam alam, hanya Allah Ta'ala. Ndak ado yang nampak leh alam semesta, ndak ado nan nampak leh umah nan gadang, ndak ado nan nampak leh pitih nan banyak, ndak ado nan nampak leh sado alahnyo, yang hanyo nyato Allah. Itulah mengesakan Allah. Fana fil zat, fana fil sifat, fana fil asma, fana fil af'al. Baqa billah. Kekal dalam Allah. Itu nan kito baco dari awal tadi, memandang wujud yang satu, hilang wujud yang banyak. Memandang wujud yang banyak, nyato wujud yang satu. Berarti alah mengesakan Allah di sini. Lah mengesakan zat. Contohnyo ka alam ko, ya. Contohnyo alam, nampak dek gunuang. Kok Allah mah itu. Oh, ndak boleh. Ah, ndak tu, Pak. Kalau dibawa itu gunung Tuhan tu wujud namonyo tu. Mewujudkan Tuhan. Syirik, kafir. Ah, tu, Pak, tu caronyo. Begitu mancaliak gunung, gunung, indak nampak gunung. Ndak ado gunung doh. Yang ado hanya Allah. Kekuasaan Allah. Kekuasaan Allah. Zat Allah semato. Itu ndak gunung tu doh. Nah. Lepas dulu tu. Dah, boleh biar. Nampak udah rancak aku mau. Ah, kita ulang sekali lai. Supaya lebih mantap pun nak. Nah. Sia lah bagi rancak. Kadang ko, Nah, nah. Ko malam kini, surahnyo agak tinggi saketek. Ya. Makonyo ambo suruah guru tuo duduak sampiang ambo ko. Kalau ado guru tuo kan, semangaik anak guru mudo kan. Ah, guru tuo kan nanya kan. Oh, ndak, nyo kan menilai surah guru mudo. Ha, itu. Beko kalau ndak pas, dikelokan lai. Oh, iyo. Ha. Lah, kita ulang balik. Ko kini, ya, ko surahnyo berbeda kini dengan yang biaso. Ah, kalau biaso kan awak kan babacoan. Ko kini ko bajalehan ciek-ciek. Adapun mengesakan zat Allah Ta'ala. Adapun mengesakan zat Allah Ta'ala, yaitu, apa itu? Tiada maujud. Berarti lah maujud tiada nyato, Pak. Tiada nampak. Tiada maujud di dalam alam, tiada ada nampak di dalam dunia, hanya Allah Ta'ala semato nan ado. Tu surahnyo. Ndak ado lai doh. Dunia ndak ado lai doh. Apo sajo ndak ado lai doh. Yang ado nyo lai. Kalau lah nyo nan ado, berarti awak ndak ado lai doh. Berarti kalau ndak ado di awak, manga awak sombong lai? Awak sajo ndak ado. Manga awak ongeh lai? Sedangkan barang awak ndak, yang ka diongehan ndak ado. Manga awak congkak, yang ka dicongkakan ndak ado. Yang ado hanya Allah. Makonyo ketika itu, engkau, hai Muhammad, tidak melempar, tapi sesungguhnya yang melempar itu Aku. Di ayat yang lain, "Yadullah fauqa aidihim." Tangan Allah di ateh tangan engkau. Hanya sifat saja yang nyata, wujudnyo tersembunyi dalam sifat tersebut. Nah, itu mengenal zat Allah, mengenal tu. Nah, jadi. Lah jaleh ibu-ibu tu. Lah. Lanjut. Bermula wujud ghairullah. Nah. Bermula wujud ghairullah. Bermula wujud selain daripada Allah. Lah. Itu tiada hakikat, tiada kekal. Yang bukan wujud Allah, tidak kekal. Hanya seperti wujud bayang-bayang, tiada hakikat baginya. Wujud alam semesta ko ghairullah, selain wujud Allah, itu tidak kekal. Bagaikan wujud bayang-bayang, dia tidak kekal. Dia akan kembali kepada yang punya bayang-bayang. Maka oleh karena itu, awak tidak boleh merasa hebat, tidak boleh merasa angkuh, dan lain-lain. Bermula wujud ghairullah itu tiada hakikat, hanya seperti wujud bayang-bayang, tiada hakikat baginya. Berarti awak ko ndak ado lai doh. Arti esa sifatnya, yaitu tiada yang hidup, Tiada yang mengetahui, tiada yang kuasa, tiada yang berkehendak, tiada yang mendengar, tiada yang melihat, tiada yang berkata-kata pada hakikatnya melainkan Allah Ta'ala. Itulah namonyo la qadirun, la muridun, la alimun, la hayyun, la sami'un, la basirun, la mutakallimun bil haq illallah. Hanya Allah semata. Kemudian, baa caro untuk menampakan dari sifat, dari zat Allah tadi? Adapun zahir sifat itu, zahir ko nyato ko. Adapun zahir sifat itu kepada makhluk, zahir sifat Allah kepada makhluk. Ha, kito zahirkan sifat Tuhan tu kepada makhluk. Adapun zahir sifat itu kepada makhluk, tempat memandang sifat Tuhan yang zahir. Hanya untuk memandang sifat Tuhan yang zahir pada makhluk, yakni bayang-bayang seperti, yakni bayang-bayang sifat Tuhan kepada hamba. Baulang kembali. Lah paham tu alun? Kita ulang balik. Lah. Adapun zahir sifat itu kepada makhluk, maksudnya zahir sifat Tuhan kepada makhluk. Lah, tempat memandang sifat Tuhan yang zahir, hanya untuk menampakkan nyatonyo Tuhan kepada makhluk tadi. Nah, pada makhluk, yakni bayang-bayang seperti itu, seperti, yakni bayang-bayang sifat Tuhan kepada hamba. Contohnyo, bayang-bayang jo yang punyo bayang-bayang. Umpamonyo, contoh yang lebih aponyo, begitu kito pacik aia lauik yang buih, tu kan bayang-bayang daripado aia tu. Yang di dalam buih itu ado aia. Tapi ternyata yang kito pacik buih. Ditanyo urang, "Sadang mamacik apo engkau?" "Mamacik buih." Padahal yang kito pacik aia. Baa kok buih? Karena aia tersimpan di dalam buih. Maka bayang-bayang tadi hanya wujud makhluk tersimpan kepado yang punyo bayang-bayang. Dunia ko ndak ado, yang ado hanya semato-mato zat Allah. Ndak ado sadonyo, yang ado hanya Nyo. Nah, seperti wujud kita bayang-bayang bagi wujud Allah Ta'ala. Seperti wujud awak ko, itu bayang-bayang daripado wujud Allah Ta'ala. Mustahil wujud bayang-bayang dengan tiada wujud empunya bayang-bayang. Mustahil. Mustahil wujud bayang-bayang dengan tiada wujud empunya bayang-bayang. Dan mustahil pula bergerak bayang-bayang dengan tidak bergerak empunya bayang-bayang. Dan mustahil pula bercerai bayang-bayang dengan empunya bayang-bayang. Mustahil. Kalau lah bercerai yang empunya bayang-bayang jo bayang-bayang, samo nyawo ndak ado di badan lai. Bercerai nyawo jo badan, maka hukumnyo mati. Zat jo sifat indak boleh dipisahkan. Nyo takluk kepado zat. Sifatnyo takluk kepado zat. Zat dinyatokan oleh sifat. Nah, iyo. Ha, sifat takluk kepado zat, sementaro zat dinyatokan oleh sifat. Apo buktinyo? Ko ado awak kini. Ha. Kita tunggu dulu. Nah, kemudian, dan bermula misal ini, Apa contoh tadi tu? Dan bermula misal ini karena menghampirkan paham jua. Untuk memudahan paham. Padahal Allah Maha Suci dari tamsil. Allah Maha Suci dari hal contoh-contoh. Ha? Bahwasanya Allah Ta'ala Maha Suci daripada tamsil dan tasybih. Hanya bayang-bayang itu barang yang ada tubuh yang beku. Berarti yang nyato, yang babantuak. Kalau barang tubuh nan beku kan mudah dibantuakan, mudah dinyatoan. Ha, jadi, sabananyo bukan itu. Itu hanya sebagai tamsil saja. Contoh, seperti kayu dan batu, barang benda kareh tu benda mati. hanya zat Allah Ta'ala, tiada ain, hanya ibarat itu tempat zahirnya. Ulang kembali. Seperti kayu dan batu. Kan benda mati tu, benda kareh. Hanya zat Allah Ta'ala, tiada ain. Nyato macam tu. Tiada ain, ibarat itu tempat zahirnya. Coba suara guru. Tempat zahir ya. Hah? Tempat zahir tu. Seperti kayu dan batu kan kareh tu. Hanya zat Allah Ta'ala tiada ain. Kan hanya zat Allah Ta'ala tiada nyato. Tiada nyato. Ha? Ibarat contoh. Ini tempat zahirnya Allah, tempat zahirnyo. Contohnyo, batu kan kareh. Berarti ndak ado ain di sinan. Ha? Karena kenapa? Karena benda-benda mati, benda yang diadoan oleh ainnyo zat Allah Ta'ala. Kalau andai kato bahwa batu ko sama dengan zat, berarti gagal, hilang, berarti syirik dan kafirlah orang-orang yang menyatakan Tuhan itu dua. Ndak yakin nyo ka Tuhan, contohnyo takah ko. Ketika ibu-ibu antaro benda mati ko, ibu misalnyo sedang ndak bapitih. Ko dalam hidup kito bikin contoh, ndak bapitih. Kemudian ibu bakarajo angkek batu. Angkek batu ko. Lalu begitu bakarajo angkek batu, ibu pasti maraso dalam hati, kalau indak dek karajoan ambo untuk maangkek batu tu, berkemungkinan ambo ndak ka makan beko. Kito lapehan, surah itu kalua. Berarti ibu dengan sendirinyo alah mulai meninggalkan Tuhan ain yang sabana dan alah batuhan kepada benda mati tadi. Dek batu tu maka awak makan, dek karano karajo batu tu awak batanak. Ha. Sementaro yang di siko dan seperti kayu dan batu, ko contoh di ateh ko. Dan bermula misal ini karena menghampirkan paham pertamo, bahwasanya Allah Ta'ala Maha Suci daripado misal, contoh-contoh, suci Allah. Dan tasybih, hanya bayang-bayang itu barang yang tubuh yang beku. Hanya bayang-bayang, contoh bayang-bayang sajo. Contoh tamsil sajo. Seperti kayu dan batu contohnyo. Hanya zat Allah Ta'ala, tiada ain, hanya ibarat itu tempat zahirnyo. Berarti tempat menyatakan zat sajo. Begitu alah, contohnyo, tubuh ko kan benda mati sabananyo. Aia, api, angin, tanah kan benda mati ko. Ado dek diadoan, gadang dek digadangan, kuat dek dikuatkan. Begitu masuknyo sifat-sifat Allah, maka menyatolah, nyatolah zat Allah kepada tubuh awak. Nyatolah. Sia nan berkato, sia nan mangecek, sia nan mancaliak, sia nan begini, sia nan begitu. Allah. Berarti bayang-bayang. Tubuh ko bayang-bayang untuk menyatakan wujud Allah. Makonyo, al-insanu sirri wa ana sirruhu. Insan rahasio aku dan aku rahasio insan. Allahu kajubti wa ana kajubtihi. Allah seumpamo baju aku dan aku seumpamo bajunya Allah. Nah. Kemudian, seperti wujud nur matahari, seperti wujud nur matahari, yaitu manunjukkan ada matahari. Seperti cahayo matahari manunjukkan bahwa ado matahari. Dek ado cahayo, maka ado yang mancahayokan. Dek ado batu, berarti ado yang manciptakan batu. Dek ado awak, berarti ado yang manjadikan awak. Dek ado ini, berarti ado yang mangandaki itu. Berarti nyato Tuhan di sinan. Nyato kan? Nyato Tuhan. Nah, jadi, itu cara mengesakan zat Allah. Dan mengesakan af'al. Ko af'al, eh? Mengesakan af'al. Bagaimana cara mengesakan af'al? Yaitu tiada yang empunya perbuatan dalam alam, hanya perbuatan Allah Ta'ala. Ndak ado yang punyo perbuatan dalam dunia ko. melainkan perbuatan Allah Ta'ala. Tiada perbuatan makhluk seberat zarah jua dalam alam. Ndak ado tenago awak, ndak ado karajo awak, ndak ado perbuatan awak, sadonyo karena perbuatan Allah. Jadi, jan maraso, "Onde, kalau itu ladang alah ambo karajoan, sahari tadi habih ambo rambahan sahektar. Kalau ndak ambo rambahan sahektar, kalau ndak ambo karajo tadi, ndak sudah ladang tu." Ndak boleh. Berarti dia telah menentang sifat Tuhan. Padahal dia tidak akan mampu bakarajo tanpa kudrah dan iradah Allah. Jadi, baa caro mangeceknyo? Alhamdulillah. Atas izin Allah, lewat kudrah dan iradahnyo Allah, ambo bakarajo tadi, lai salasai sakian. Berarti ndak lari daripado Allah, ndak lari daripado Zat. Tetapi kalau mereka berkata, "Onde, sudah, laweh ambo karajo tadi, kalau ndak tibo lah tadi tu, ndak ka sudah itu." Sangka ada perbuatan dan ikhtiar itu bagi makhluk. Kalau awak, kalau maraso ado ikhtiar awak kapado awak, maraso ado ikut campui tanago awak dek ado awak dalam makhluk tadi, engkau itu syirik. Maka orang yang menganggap seperti itu syirik, yang masih marasonyo bakarajo, yang masih marasonyo yang berfungsi, yang masih marasonyo yang berbuat, tapi tidak Allah, maka syirik hukumnyo. Nah, jadi baa caro lai? Sekali-kali tidak pernah kita merasa kita berbuat, melainkan lillah, billah, ilallah, minallah. Nah, karena la qadirun, la muridun, la alimun, la hayyun, la sami'un, la basirun, la mutakallimun bil haq illallah. Nah, kemudian makrifah. Bagaimana cara kita bermakrifah, mengenal Tuhan tadi? Yaitu membedakan antara muhadas dengan yang kadim. Itu tadi nak. Baa caro awak bermakrifah tadi? Membedakan mana muhadas, mana yang kadim. Yang muhadas, yang namonyo ado kini muhadas sadonyo ko. Berarti kalau ado iko muhadas, maka di balik muhadas ado kadim. Kenapa? Karena nyolah yang menciptakan muhadas itu. Nyolah yang menyatukan. Alasannyo untuk apo menciptakan muhadas? Untuk menyatukan kadim. Alasan itu. Ha? Untuk apo diciptakan muhadas? Menyatukan kadim. Ah, cubo ndak ado yang muhadas, kadim sajo. Ah, sia yang ka manyatukan? Sia yang manyatukan lai? Ah, contohnyo, baa kok ado urang kayo, dek ado urang miskin. Cubo ndak ado urang miskin, sia mangeceknyo urang kayo? Kan begitu? Mako ado lawan, ado siang, ado malam. Ha? Ado pagi, ado sore. Ado rancak, ado buruak, ado tuo, ado mudo. Kemudian, dan jikalau tiada membedakan antara muhadas dengan kadim, itulah yang dinamai jahil murakab. Jahil kuadrat, guru nak. Murakab bukan duo kali jahil tu, eh. Ya, duo kali jahil, duo kali bodoh namo tu. Jahil murakab. Nah, jadi kalau awak indak bisa membedakan ma nan muhadas, ma nan kadim, berarti awak tergolong dalam golongan jahil murakab, yaitu bersusun dua jahil. Murakab, bersusun dua kebodohan. Ah, bodohnyo, pertama bodoh, pertama jahil akan dirinya, dan yang kedua jahil akan Tuhannyo. Jahil diri awak, jahil Tuhan awak. Ah, jahil murakab. Apa tu? Susun terus. Susun terus. Ko sampai jam 2 ko? Iyalah, ya. Jam 2, jam 2. Tarang sakali caro mangenal Allah itu. Hah? Tarang sakali caro mangenalnyo deh. Ayo, ado dalam ko. Nyo menurut bab-bab ko. Jadi kalau di langkah-langkah ndak basobok surahnyo tu. Masalahnyo barang ko dek ambo ambiak ciek-ciek, sangenek di Ihya Ulumuddin, sangenek di Risalah Qusyairiyah. Jadi kalau di apo ndak basobok surahnyo. Nah, lanjut. Lanjut. Nah, tadi lah kito jalehan tentang yang dinamakan ma'rifat. Tadi nah, yang ma yang dinamakan ma'rifat tadi, yaitu ma'rifat itu membedakan antara muhaddas dengan yang kadim. Seorang yang bermakrifat mampu membedakan mana yang baharu dan mana yang kekal. Itulah makrifah namonyo tu. Kok ditanyo oleh orang, apo itu makrifah? Makrifah ialah bisa membedakan ma nan baharu, ma nan kadim. A nan ado kini baharu sadonyo ko. Ndak ado nan kadim. Yang kadim zatnyo. Itu kekal. Nah, kemudian, dan jikalau tiada membedakan antara muhadas dengan yang kadim, kok andai kato awak ndak bisa membedakan ma nan hadas, ma nan kadim, bacampua cirik jo kajamban, ha, indak bisa mambedaan, maka mereka itu dikenal dengan jahil murakab. Jahil murakab itu yaitu bersusun jahilnyo. Baa bersusun jahilnyo? Ado duo jahil ka atehnyo. Yang pertamo jahil dirinyo, nan kaduo jahil lo Tuhannyo. Itu namonyo jahil murakab. Dan makrifat itu ke mana takluknyo? Ah, kama takluk makrifat tu? Kalau tadi kan baru makrifat. Makrifat ko mengenal, bisa membedakan. Ko kama takluk makrifat? Ah. Kemudian, dan makrifat itu ke mana takluknyo? Kama dimasuakan makrifat? Kama arah makrifat? Apo yang dimakrifatan? Jawab. Adapun takluk makrifat itu, yaitu takluk kepado mengenal diri dulu. Itu makrifat tu. Takluk kepado mengenal diri. Ha? Kemudian, dan mengenal diri itu ke mana takluknyo? Kama takluk mengenal diri? Mengenal diri itu takluknyo, takluk kepado mengenal Allah. Takluk mengenal diri kepado mengenal Allah. Kalau awak ndak kenal diri, alasannyo pasti ndak kenal Allah. Kalau lah kenal diri, pasti kenal Allah. Alasannyo, baa kok harus kenal diri lo, baru bisa kenal Allah. Jadi kalau ndak kenal diri, ndak kenal awak Allah, kan begitu. Alasannyo bahwa itu kajinyo harus mengenal diri lebih dahulu, baru bisa awak kenal jo Tuhan. Kalau awak ndak kenal jo diri, maka ndak ado bisa kenal Allah. Dan mengenal Allah Ta'ala itu ke mana takluknyo? Jawab. Dan adapun mengenal Allah Ta'ala itu takluk kepada binasa diri. Binasa wujudnyo. Wujud diri awak ko binasa. Inilah isyarah sabda Nabi, "Man arafa nafsahu faqad arafa rabbahu, wa man arafa rabbahu fasadal jasadahu." Sia yang mengenal diri, sungguh dia dapat mengenal Tuhannya. Sialah yang dapat mengenal Tuhannya, maka lenyaplah dirinya. Jadi awak wajib mengenal Tuhan dengan melenyapkan diri, mautu qablal mautu. Ndak ado lai. Kalau masih jo taraso ado awak, masih jo taraso awak nan mangecek, masih jo taraso bantuak awak, masih jo taraso duduak awak, masih jo taraso bajalan awak, baarti alun makrifah tu. Alun masuak makrifah sinan.